Мин Готовцов Уйбаан диэммин, пенсионербын. Бу Евангелие православнай дьоннорго сүрүн кинигэбит буолар. Онон кинини күн аайы кыра-кыратык да буллар ааҕыллыахтаах. Мин эйиэхэ билигин Матвейтан бэс главаны ааҕан иһитиннэриэм. Кы элбэх дьону көрөн, Иисус тахсан хайа үрдүгэр олорбута. Үөрэнээччилэрэ тиийэн кэлбиттэригэр кини маннык саҕалаан үөрэтэн барбыта. Таҥара иннигэр дьадаҥыларын өйөөччүлэр алгыстаахтар, кинилэр аналлара халлаан саарыстыбата. Кутурҕаҥҥа ылларан ытааччылар алгыстаахтар, кинилэр уоскуйуохтара. Өһүөмтэ суох көрсүө майгылаахтар алгыстаахтар, сир-дойду кинилэр аналлара. Кырдьыкка утаппыттыы, аччыктаабыттыы баҕарааччылар алгыстаахтар, кинилэр дуоһуйуохтара. Амарах санаалаахтар алгыстаахтар, кинилэр амарах сыһыаны көрсүөхтэрэ. Ыраас сүрэхтээхтэр алгыстаахтар, кинилэр Таҥараны көрүөхтэрэ. Тэйэни тэрийээччилэр алгыстаахтар, кинилэр Таҥара уолаттара диэн ааттаныахтара. Кырдьык иһин күөмчүлэммиттэр алгыстаахтар, кинилэр аналлара халлаан саарыстыбата. Эһиги мин туспуттан үөҕүллэ-үүрүллэ, холуннарылла да сылдьаҥҥыт алгыстааххыт, үөрүҥ-көтүҥ өрөгөйдөөҥ. Халлааҥҥа эһигини улуу наҕараада күүтэр. Эһиги иннинээҕи пророктары эмиэ ити курдук сойуолаабыттара.